Ini adalah kelemahan bodi mesin yang laharnya nggak pakai karet. Karetnya laharnya ini macet, jadi bodinya meleleh. Laharnya jadi seperti ini. Ini kena bodi dia. Nanti kita akalin pakai lahar yang lebih kecil, terus dikasih karet ya. Kebetulan nih laharnya cocok, ini 627, kita pakai 607 pakai karet ya, biar bodinya aman. Kita coba nanti.